Lɛeslama-m a xalti Malika. Lɛeslama, lɛeslama. Ass-agi ihi d lmeqruṭ, yak? Meqruṭ. Meqruṭ n Leqbayel neɣ? Leqbayel. Leqbayel. Win n zik. Win n zik. Xedmeɣ ara mliḥ aṭas. Azul a xalti Lwiza. Azul, lɛeslama. Ncallah ad teɛǧbeḍ, ncallah ad kem-neɛǧeb. Ncallah. Ncallah ad teɛǧbeḍ, ncallah d tawdilt ara d-tuɣaleḍ ɣur-nteɣ. Ncallah, ma yelha lmeqruṭ-nkent ad d-uɣaleɣ. Ncallah ad yelhu. Ad yelhu. Isem-im a tabaḥant, isem-im a tamecṭuḥt? Wa tamecṭuḥt, isem-im? Jansu. Jansu? Jansu, ih. Amek tḥemmleḍ baba? Annect n ddunit. I nekk isem-iw? Tamaziɣt? Tḥemmleḍ-iyi? Tamaziɣt Musawi. Ṣaḥit. Amek i qqareɣ akka? Azul. Ɛeslama-nwen ar Tmaziɣt Musawi. Ad yelhu ass-agi lmeqruṭ n yaya? Ad yelhu, ines. Acu i k-ilaqen tura? Ana zzit. Dayen, dayen, dayen. Muqel kan tura ma teḍra. La, la, arma txelṭeḍ, xelṭ arma teḍra. D acu i tura i ilaqen, d acu i txedmemt akka? Tawzit, txelḍ awren neɣ ala? Tawzit. Tawzit d uwren neɣ? Tawzit, tawzit kan, ala acu n uwren ay lqis. Acḥal à peu près n tewzit? Xedmeɣ lqareṣ. Acḥal à peu près n tewzit, acḥal n uwren? Snat, tlata. Tlata. Tlata n tina n wacu? Tlata n tewzit, wis rebɛa n wis rebɛa ad txedmeḍ n zzit. Acu ur teččureɣ ara, xaṭer i tenqes cwiṭ tewzit. Rju, fhimeɣ ara mliḥ, acḥal n tewzit? Tlata, tlata, ad tekseḍ tlata. Tlata n tewzit. Ad ternuḍ, ad txedmeḍ wis rebɛa n zzit. N zzit neɣ n uwren? Zzit, wis rebɛa d zzit. Tlata n tewzit, wis rebɛa n zzit. Akka. D acu ur teččureɣ ara, xaṭer-nni, yeččur ara mliḥ. Tenqes cwiṭ tewzit. Berka. Berka. Ad truḥ deg ufus-im. Berka. Tḥerriki. Awren ciṭ i tesxelḍeḍ, yak? Xelṭeɣ ciṭ n uwren, nekkini ur xelṭeɣ ara awren. Ayɣer ur tesxelṭeḍ ara awren? Nekkini xedmeɣ s tewzit kan. S tewzit weḥd-s. Ixuṣ. Txuṣ tewzit-nni, kemmleɣ-as awren. Xaṭer ur d-tekfi wara. Ilaq tlata iberqan n tewzit, wis rebɛa n zzit, akked wudi. Akked wudi. Akken ma iɛeṭṭel, ur yettaɣ ara. Zzit, zzit n lqareṣ. Mi ara iɛeṭṭel akkagi, yettaɣar cwiṭ. Mi ara txelṭeḍ cwiṭ kan akka. Akka. Cwiṭ kan akka n tagi. Tagi ad txedmeḍ i 2 kilu n tewzit. Akka, tanemmirt a xalti Lwiza. Ṣaḥit. Ih, xalti Malika, txedmeḍ-as daɣen ciṭ n lemleḥ, yak? Xedmeɣ-as lemleḥ, ciṭ n lqareṣ. Lqareṣ, ad yibnin. Lqareṣ yelha aṭas. Atan tagi, ẓmiɣ-tt tura tagi. D iqecren i s-txedmeḍ neɣ d? Ala, kerrḍeɣ-t akk. Akk. Kerrḍeɣ-t akk. Akken ad tibnin yerna ad traḥ. Ad yibnin yerna yettraḥ. Ma iɛeṭṭel, ur ixeṭṭer ara, yettraḥ. Tettak-d rriḥa lɛali. Acku atan tḥawleḍ, xalti Malika, neɣ ala? Ad tezzenzeḍ. Yiwen weḥbul kan, d ibercen. Aḥbul ameqqran. Yiwen. Yiwet tebbaṭ d aya. Xalti Malika, ssneɣ-kem akka, tḥemmleḍ icewwiqen, tḥemmleḍ akka tinaẓurin akk tiqdimin, Ḥnifa, Crifa. Yella win yessen, yella win ur nessin ara d aya, s wacu kan. Ad ɣ-d-tawiḍ akka cwiṭ akka n ucewwiq, neɣ? Ad m-d-awiɣ cwiṭ. Ruḥ ziɣ. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. I mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. I wasmi d-yusa zzheṛ-iw, nekk yufa-yi-d di lexla. I lxalat megrent irden, nekk la megreɣ tamedla. Yessetma wagi d zzheṛ i yuran di twenziwin. Akka, la, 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 i wasmi d-yusa zzheṛ. Acu s-txedmeḍ akk ihi, a xalti Malika? Tura deg tamezwarut, tlata iberqan n tewzit. Wis rebɛa n wudi d zzit. Yexleḍ. Yexleḍ. Zzit uzemmur neɣ wayeḍ? Zzit azemmur. Après, mi ara greɣ-as lqareṣ, greɣ-as aman, ciṭ n lemleḥ, rwiɣ. Ur ilaq ara ad tɛerkeḍ, yak? Ur ilaq ara ad yeɛrek. Kan akka kan ad tṣebzeḍ. Kan akka. Ad yuɣal ad yugi, mi ara ad yugi lmeqruṭ n zik. D aya i sxedmen medden. Tura d tudrin ad s-tadreḍ, neɣ? Tura dayen, d tudrin. Qqimet-d yid-neɣ ad s-tadar i lmeqruṭ-agi. Atan tgezmeḍ, xalti Malika? Yettma mačči d winna akka uḥbul i txedmeḍ ass-agi, yak? Xedmeɣ wala uḥbul n teqcicin tura. Ah, ruḥ. Wagi xedmen-t si tament. Akka. Meɛna wagi mačči n tament. Wagi xedmeɣ si tament, xedmeɣ zzit, kif kif. Kif kif. Yettma yezmer ad tegreḍ lkuca, tebɣiḍ ad d-tiniḍ wagi neɣ ala? Tzemreḍ ad txedmeḍ i zzit, tzemreḍ ad tegreḍ lkuca. Lkuca. Yella win n teqcicin, yella win n temɣarin. Yak. I xalti Lwiza, ad txedmeḍ win n temɣarin neɣ amek? Win n zik. Win n zik? Win n zik. Win n zzit weḥd-s? Ah, win n zik, win n zik-nni. Ihi ad nuɣal ɣur-m a xalti Lwiza, ncallah ad t-id-txedmeḍ, yak. Ncallah. Wagi s ṭṭabeɛ, yak. Ṭṭabeɛ. Iwa kan idir d lɛali. Ad wehhiḍ tura xalti Malika amek i t-id-txedmeḍ? Ad wehhiɣ, ad tezwireḍ deg winna, yak. Turkti-agi, ha-tt amek xedmeɣ nekkini. Akka i xedmeɣ. Umbeɛd ad s-txedmeḍ ttmer di tlemmast. Nɣas aṭas. Yelha lmeqruṭ, yella yelha s ttmer. Ad tafeḍ lmeqruṭ ur yesɛi waru deg ttmer, mačči lmeqruṭ, d aɣrum. Tettɛawan plastik-nni, yak? Tettɛawan, yak. I tura neḥḍer. Mɣari. Ih, txeddmeḍ i lɛid lmeqruḍ? Xeddmeɣ, heggaɣ-d xedmeɣ i lɛid, xeddmeɣ. Lmeqruḍ i d ṣṣeḥ neɣ ala? Lmeqruḍ i d lɛid. Ma ulac lmeqruḍ i kma xalti Lwiza. Acḥal i teswa? Lmeqruḍ ur demande wara. Mackit. Jamais demande lmeqruḍ. Même ma tessufɣeḍ-d lweɛda, même ma tessufɣeḍ-d. Ackit. Lmeqruḍ i tteddmen medden. Ur demande wara lmeqruḍ. Axaṭer lmeqruḍ n teqbaylit, lmeqruḍ n zik, lmeqruḍ imaziɣen n zik, n zik, n zik. Cfiɣ-d yemma, ini-t-in akka yelli ad xedmeɣ i lɛid taḥbult n lmeqruḍ. Zik, zik. Aql-i 67 sna deg leɛmer-iw. Lmeqruḍ kan i d-ufiɣ, yesɛa, nḥemmel-it akk nekkini. Yesɛa awal lɛali-s. Nekk lku yessextireḍ gar lmeqruḍ d tgaṭutin, ad ddmeɣ lmeqruḍ. Ah, tameqruḍt s lqahwa, mackit. Lmeqruḍ lɛali. I xalti Malika, yella kra ucewwiq nniḍen, neɣ wissen? Ulac. Ruḥ. Ad s-txedmeḍ tura ṭṭabeɛ-nni? Ha-t-an amackit. Acḥal telha lemɛawna-yi, kamra dduklent akka tullas n Leqbayel. Zik akka i ttdukkulent, yak? Akka, d ṣṣeḥ. Asmi tella tdukli, ixxamen n lwacul, jmiɛ, tadsebbt. Ixxamen, nxeddem ccɣel jmiɛ. Amackit. Tura ferqen akk yimdanen, kul yiwen weḥd-s. Tura. D acu as-txedmeḍ tura kemm a xalti Lwiza? Aql-i ad t-xedmeɣ am win Malika, kif kif, mačči d win n zik. Xalti Malika tɛedda-d sseww, yak? Akka. A xalti Malika, ɣer zzit-im. Sard ifassen-im dayen. Xalti Lwiza, zik teznuzuḍ akka lmeqruṭ, yak? Zik nekkin znuzuɣ, ah. Tura dayen? Znuzuɣ-t yerna wala ḥaca, akken yenza i yettaǧǧa. Ma tura dayen, tura lhibba, arraw-iw meqqrit. Xeddmen, meqqrit. Ula d tazmert cukkeɣ teǧǧa-kem cwiṭ. Yerna tura ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara tura, Nadiya. Ṣṣeḥ, ad d-yawi Rebbi ccfaya. Acḥal telha tdukli, am akken d-nniɣ seg llina, ttemɛawanent i snat yid-sent. Ula d lbenna ad yibnin ma tili lemɛawna. Bnin d ṣṣeḥ. Ad d-ɛiwdeɣ les ingrédients, neɣ isufar i ilaqen, nesɛa tawzit, nesɛa ciṭ n wewren, ma yella txuṣ tewzit, yak, ma ulac fiḥel irkel. Xalti Lwiza neɣ xalti Malika? Anɛam. Ma yella ur txuṣ ara tewzit, fiḥel akk awren, yak. Ma txuṣ ara fiḥel awren, nekk ur xeddmeɣ ara. 3 lkilat n tewzit, lkila gar zzit akked wudi. Umbeɛd? 3 n tewzit, wis 4 ad ixelṭ cwiṭ n wudi d zzit. Zzit, zzit i aṭas. Zzit uzemmur. Ah, zzit uzemmur. Ad txedmeḍ ciṭ n lemleḥ, ciṭ n waman, lqareṣ d waman ad tesbezgeḍ, yak. Ur yeḥwaǧ la tamtunt, ur yeḥwaǧ rriḥ, ad txedmeḍ tamtunt, ur txedmeḍ timellalin, mačči timellalin ttwaxdament i lgaṭu, mačči i lmeqruṭ. A Malik, senqes lgaz, ɣur-m ndir. Yeḥma zzit-nni, xalti Malika? Lmeqla-agi d taḥeḍmant. Tajdiṭ yerna. Ah, attan tban ayenni. Ay cebḥent tlawin-nneɣ s tqendyar n Leqbayel, aḥuddu aḥunnu. Amek akken i qqareɣ a xalti Malika, d tisekrin, ya? Tisekrin. Tisekrin n Ǧerǧer. Tisekrin, wala aḥuddu aḥunnu. Tiqbayliyin akk tisekrin. Timaziɣin. Tecbeḥ. Ah, ɛni kif kif ihi ma ad nṣeddeq aqendur n Leqbayel d ujerbub. Iwin-aɣ-d iqendyar mačči nneɣ. Hata, haka zik nekkin nesrusu f uɣerbal. F uɣerbal i d-ufiɣ yemma tesrusu lmeqruṭ. Uɣerbal. Amek wwant-d a xalti Malika, neɣ? Atta wwant, ata yelhant. Hata Malika. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad teww lmeqruṭ-agi, ad d-nuɣal ɣur-wen. Tiweḍ-d rriḥa-s, yak? Wallah. Tiweḍ-d, atan amack-itt rriḥa-is. Iban ad yelhu. Ad nuɣal deg yiḍ ad neswet lqahwa da. Ncallah. Lqaɛda, eh. Ad nuɣal ar Marika, ad nsew lqahwa. Aye. Ad nečč lmeqruṭ. Ad nẓer ma yelha d ṣṣeḥ. Ad nẓer ma yelha. S latay neɣ s lqahwa. Lmeqruṭ. Yerna lmeqruṭ akken d-yeffeɣ yelha, yak, surtout ma iḥawel ttmer. Ma iḥawel ttmer akken. Nniɣ-am nekk, yeččaččar nekk, nxeddem s ttmer. Mi ara yesɛu ttmer akken d-yeffeɣ yelha. Akken d-yeffeɣ yelha. Akka tettwalim ihi, iwjed-d lmeqruṭ-nneɣ, nniɣ-awen ay acek-it, mi ara mlilent akka tlawin-nneɣ, d tisekrin s tqendyar n Leqbayel. Atan mazal kra dagi ittewwa, yella wayen iwejden, xedment-as sucre glace, imi nḥar, texdem-it kan akken yeḥma, niqal ad teǧǧ alma semmeḍ, nessufeɣ-as leɛqel. Amek ihi, a xalti Malika? Iwjed-d. Ttheggi lmeqruṭ i Remḍan. Aggur lɛid, Ṛebbi yufi-aɣ-d di ṣṣeḥḥa s lehna, a Ṛebbi. Ncallah. Ad ɣ-d-terẓeḍ yiwet, a xalti Malika, nwali amek? Ad ɣ-d-terẓeḍ yiwet tmeqruṭ? Ah, ad tt-rẓeɣ. Atta. Atta. Tetteftutus weḥd-s. Atta, ccɣel tament, atta. Ah, tetteftutus weḥd-s. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, xalti Malika d xalti Lwiza, tanemmirt-nkent, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Aḥuddu ula d kemmini, ḥemma zik, leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka. Ncallah ayen txedmeḍ, ncallah ad tɛelfeḍ deg-s. Ncallah. Ncallah ad yeɛǧeb akk leɛbad. Tanemmirt. Mačči d nekkni kan. Tanemmirt. Xalti Malika, ɣef anwa ara tessaleḍ, neɣ? Ɛeslama, mreḥba, merda. Ɛeslama mi d-tusiḍ ɣur-neɣ. Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ sslam i gma di lɣerba, d warraw-is, d tmeṭṭut-is. D aya. Tanemmirt akked wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Ay, akked wigad, tiwwura n ddunit akk dinna, mim, rebɛa n tɣemmar n ddunit. Rebɛa n tɣemmar n ddunit merra. I kemm a xalti Lwiza, ɣef anwa ara tessaleḍ? Ttsellimeɣ ɣef mmi yellan di Kanada. Ɣef Ḥakim-iw, wala Ḥasina-iw, Lyas-iw, Lyas ɛzizen yebɛed fell-i. Akk tiqcicin-nneɣ akken llant di Kanada d Fransa, ttsellimeɣ akk fell-asent. Ɣef Meẓyan d uxxam-is, akked kemmini d wergaz-im. Tanemmirt, ṣaḥit. I kemmini a taḥercant? Ṣufi d Dalila. Teqqar-as Sali ɣef Ṣufi d Dalila. D acu i as-tenwiḍ? Dadda Cadli, di l'armée. Ah, ṣaḥit. Akka. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akin, gemmaḍ akka. Akk ɣef Imaziɣen anda llan. Tanemmirt. Anda ma llan. Ncallah ad yaweḍ wazul-nkent d sslam-nkent. Nniɣ-d kunwi ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akin, gemmaḍ akka. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara. Tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.